Oke semuanya, kembali lagi dengan YouTube saya. Di sini saya akan menjelaskan trik dan tipsnya buat registrasi online di Reska Multiusaha, biar kamu ada kepanggilan dari Reska. Kita simak dulu. Jangan lupa like, subscribe, and komen di bawah ini ya, biar makin banyak lagi yang nonton. Badan itu harus benar-benar profesional. Dari tingginya 170 dikurangi 110, berarti berat badan kamu harus segitu. Jadi berat badannya harus 60 kilo. Like and subscribe dulu ya sebelum lanjut ke berikutnya. Oke, thank you.